Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Los Vázquez nisqata imarayku kay suscriptora Fabiola Hernández nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runasmanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis, kunan p'unchay apachiy munani uj jatun napaykunata uj jatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman pichus chaskiy apachimuwanku paykuna kanku Verónica Andrea Paves C. Kurufaknarku Jaume Ascaron Cristian Jiménez Kepa Lare. Allinchamusqas kachunku paykuna, chantapis paykunata mañariyman qhawarinankuta kay canalpi chay chhika videos karisan tukuy laya generospi, hinallatataj paykuna mañamunkuman ima takiytachus qhawarikuy uyarikuy munanku noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a los Vázquez a petición de la suscriptora Fabiola Hernández. Por ella vamos a ver y escuchar una de sus canciones de los Vázquez. Así también pedirles a todos los hermanos chilenos que comenten todo lo que sepan de los Vázquez, ¿no? Para ir aprendiendo un poquito más de su vida artística, se puede decir. Así también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que me han enviado mensajes, que se han suscrito al canal. Ellos son Verónica Andrea Paves C., Kurufaknarki, Jaume Asgarón, Cristian Jiménez, Kepa Lare. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, igual en su diversidad de géneros musicales, como también pueden enviar sus sugerencias para seguir apoyando a los artistas. Hoy vamos a escuchar la canción Chica del Sur. En quechua sería Collasuyumanta Sipaswarmi. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes pueden comentar lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta chayman hina qankuna qillqarimuychis imatachus sientekunkichis sunquykichispi imatachus t'ukunkichis chayta, ¿eh? Kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay. Oh, está nevando aquí en el vídeo, ¿no? Los Vázquez, Chica del Sur. Collasuyumanta Sipas Warmi. Ahí vemos a uno de los integrantes. Eres tú. Yo. Como el tiempo. De la mano con el viento. ¿Así somos las mujeres? Yo creo que sí. Es que la vida de la mujer es muy complicado. Es muy difícil ser mujer, porque hay muchos cambios en la vida de la mujer, desde niña. Y muchos quizás no lo entienden, pero parece que los Vázquez sí. Chica del Sur, vamos a seguir escuchando. Noqa nini llaqtamasis kay imaynatachus nin qanqa mana kankichu sumaq warmi hina nin. Imarayku noqanchispa kawsayninchis waj hina mana qharispata kawsaynin kikinchu. Noqanchispata ancha ch'ampayuq kawsayninchis. Chayman hina kawsakunchis chayraykus pay hina takirimun, ¿eh? Kunan uyarinallapuni. Y de la lluvia también. Eres tú, con tus mejillas de rosa, que el frío invierno rosa y la escarcha también. Eres tú, chica del sur, tu pelo suelto, el cielo azul, caminas por el temporal y esa sonrisa y tu mirar. Eres tú, chica del sur. Es bueno el pop cebolla, como lo llaman así, si es que no estoy equivocada. Es una canción preciosa, pero yo creo que esta canción puede ser para todas las mujeres, no solamente para la chica del sur, puede ser para la chica del este, del oeste, de todos los 4 puntos cardinales, se puede decir, porque al fin y al cabo todas las mujeres somos así de complicadas, nos ruborizamos y todas las cosas que van describiendo en la canción, pues somos así, tenemos que aprender a admitirlo, pero también podemos mejorar. Siempre está la opción de mejorar. Somos fuertes. Todas las mujeres en absoluto son fuertes, porque ustedes mismos ya saben. Los hombres simplemente empiecen a apreciar como lo hacen los vascos. Noqa nini llaqta masis kay takiy runas imaynatachus takimusan warmipaj. Chayman hina nini mana kanmanchu kay sipas warmi kay Qullasuyullaman. Kanman kay chincha, k'enti, chanta chincha suyupajwan kanman, Imaynatachus tukuy warmis kanchis hina, imaynatachus takimusanku kay takiypi. Chay hina karincha. Chantapis noqa nini wajinamanpis tukusunman, sumaq kawsay mask'arispa noqanchispaj. Chayman hina kusikusunman nima, Kunan uyarinallapuniya. Aire fresco, nieve tú, es esa forma de hablar, ese cantito al final me enamora. Ay, están mateando. En Bolivia también se matea, en Argentina, en Paraguay, en Uruguay, en muchos otros países también se matea. Eres tú, una fría noche de estrellas, mezcla de agua y madera, olor a ciprés. Eres tú. Somos todo eso y mucho más, mujeres. Gracias a los Vázquez por dedicar esta canción a las chicas del sur. Pero ustedes, mujeres de todos los 4 puntos cardinales, escuchen esta bella canción. Es dedicada para todos ustedes también, no solamente para el sur. Noqa nini llaqta masis kay takiy runas imaynatachus takimun kay Qollasuyu, sipas warmisman niman. Kanman tukuy warmispaj kay pacha enteropaj. Chayman hina kusikuna, chayman hina uyarina, imaynatachus takimuwanchis munakuywan, khuyakuywan, imarayku paykuna ichapis warmisninku sumaq munarikunku, kuna uyarina. Así como es la marea que a naufragar me condena si no tengo tu amor. Eres tú la que me quita el sueño siempre cada noche. Eres tú más bella que el invierno y nadie como tú. Eres tú, chica del sur, tu pelo suelto, el cielo azul. Decir que sus canciones son muy alegres, tiene mucha vida, el acordeón le da mucha vida a sus canciones y sus voces muy frescas, dulces. Hay que seguir escuchando a los Vázquez. Noqa nini llaqta masis, kay takiy sumaq, imaynatachus acordeón waqarichin, imaynatachus rimamunku, ancha sumaq, uyarinallapuniya. Caminas por el temporal, y esa sonrisa y tu mirar. Eres tú, chica del sur, aire fresco, nieve tú, es esa forma de hablar, ese cantito al Urmarparin, Ichapis siksitun nanachikun. Lo que he dicho, se ha caído, quizás se lastimó el traserito. Bueno, seguimos. ¡Qué alegría. ¡Eh! ¡Eh! ¿Cuántos de ustedes, hermanos chilenos, están enamorados de la chica del sur? Yo creo que muchos, ¿no? También hay bolivianos que están enamorados de las chicas del sur, Como hombres están enamorados de las chicas del norte, del este, del oeste. El amor es así. Noqa nini llajta masis, mashkha runa masinchischus kay Chile suyumanta munasqa munanku kay Qollasuyu nisqamanta, eh? Ichapis munakunku astawan. Tukuy qharis munakunku. Boliviaman munakunkuman sipas warmis Qollasuyumanta, qharis Qollasuyumanta Chinchaman, Q'intiman, tukuy ladoman, eh? Kunan uyarinallapuni. La nieve. Rit'imusan. Rit'imusan es está nevando. Chay chhika rit'irimusan cosapach yurajlla. Está diciendo que está bien todo blanco. Qué hermoso el vídeo. Ahí, mira, mira. Ay, nosotros también jugábamos de pequeños así. ¡Uh! ¡Ay, qué bien! ¡Ay, qué bueno! Muy bonita la canción para todas las mujeres. Espero que les haya gustado la reacción. Los Vázquez tienen unas canciones preciosas. Parece que ya hemos reaccionado varias canciones. Bueno, como siempre yo voy a dejar el link de los Vázquez para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. Así vamos a seguir escuchando la música de los Vázquez. Noqa nini llajta masqa chay qhawarinkichis rit'ipi paykuna pukllarisanku tukuy muruk'uta hina chay choqan, eh? Uqtaq urmarpan. Ancha kusisqa noqapis nini huch'uyman hina pukllarikuq kani. Chantapis kunan noqa nini kay takiykuna sumaq kay Vázquezpa phisqatañas hina qhawanchis videosninta mana yuyarinichu. Chayman hina saqesaq linta kay canalninman qankuna rinaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, chaskita hina apachiychis tukuy laya redes sociales niykichis, chayman hina yanapallasunpuni. Chayman hina astawan uyarisun takiykunasta. Kay kamalla kachun llajta masis allin pachi waj videopi tinkurisun.